T'étais un gosse de 15, tu vivais chez ton oncle. Tu savais pas encore que cet enculé avait les dents longues. Tu te rappelles le dernier jour, t'as dit que t'allais le revoir. Il s'est frotté les mains, toi tu ne savais pas. Tu te souviens, t'étais un gosse de 16. T'avais vécu l'enfer sans même t'en rappeler. Et tu as croisé elle, l'embrasser c'était sceller ta destinée. Ça a direct accroché, son goût, son odeur. Quand elle te glissait dans les doigts, tu faisais tout pour te rabibocher. Elle te menait un peu à la baguette, mais tu t'en foutais, t'aimais trop ça. Quand elle te menait un peu à la braguette, elle aimait le quartier, le rap, la meuf rêvait quoi. Mais c'était pas le genre de mistinguette à être bête au point de jamais afficher ses sentiments. Pour elle c'était pas qu'une question de centimètres, et elle t'aimait bien gentiment. Tu l'aimais. Tu l'aimais. Tu l'aimais. Tu l'aimais. Tu te rappelles, t'étais un minot de 17. Tu venais de la perdre, mais comme les boulettes, plus d'un tour dans ta chaussette. Le début d'année était chaotique. Tes débuts dans la cam angoissés, mal respirés, comme si t'enflais de la carotide. À traîner avec des potes qui en doutent la panoplie. Un matin ta mère t'annonce le décès d'un ancien acolyte. Tu sens bien que ta vie commence à tourner par rond, mais tu t'accroches, tu trouves un boulot chez un oncle. À ce moment-là tu crois remonter la pente, mais tu ignores ce qu'il t'attend. Fin de l'été, septembre, tu commences une formation, 2 ans en élec. Après ça t'espères rester dans la boîte, mais t'as toujours cette meuf dans la tête. Tu traînes ta carcasse, tu fais peine à voir. Un soir tu prends la caisse à ta mère, et devant chez elle dans une peluche tu laisses quelques verres. En gros c'est que tu l'aimes, et que même si tu te sens pas prêt maintenant, tu espères la revoir même si c'est dans 10 ans. Mais tu l'aimais. Tu l'aimais. Tu l'aimais. Tu l'aimais. Parfois tu repenses à la fin de tes 17. La meuf que tu crois être ton ex gueulait à ta fenêtre. Sur le parking ça commence à squat, au point que t'en entends parler dans des textes des petites salopes du rap. 24/7 j'pars en sucette. Toi les sucettes on sait ce que t'en fais, petite tasse. Tous tes textes, espèce de rmal, ils sortent du trou de balle d'un mec qui se prend pour le diable, alors que c'est qu'une lopette. Mais maintenant t'inquiète, il tapine pour toi. Le début de tes 18, c'est la risible hypocrisie. On te fait passer du harcèlement pour paranoïa ou schizophrénie. C'est l'hérésie sans être biblique, et tes désirs sans cesse détruits. Là la douleur te percute comme un train dans la gueule, et la peur te perturbe. Vas-tu rester comme ça, si triste et si seul? Et les regrets perdurent, tu repenses au bon vieux temps quand tu avais cette meuf. Tu l'aimais. Tu l'aimais. Tu l'aimais. Tu l'aimais. À partir de 19, tu vois ta vie finie, entre infirmier et keuf qui te lève dans ton lit. Et puis passe le temps, l'estomac comprimé par la peur la plus intense. C'est pas que t'étais déprimé, mais tu souffrais atrocement. Des relations futiles, tu ne cherchais qu'à te prouver que tu pouvais encore aimer. Aimer franchement, mais les sentiments bloqués, aucun baiser frémissant. Tout était fade, vide de sens. Tu sens le vide, ne puise plus l'essence. Le sens de la vie s'échappe dans le vent, comme la fumée toxique que tu recraches en toussant. Alors t'attends, la douleur te mine, m'amène, t'es dans les abîmes. Tu traînes comme une coquille vide, pas de trêve dans les abysses. Mais ces mecs t'épuisent, alors tu te résignes. Tu leur parles, ils savent pas à quel point à l'intérieur c'est Bagdad. Te promettent de guérir à l'aide d'injections, de rendez-vous médical. Le pire c'est que tu avais vu tout ça, et tu as choisi de le vivre. Non mais quel courage, tu as choisi de prendre des tas de coups bas. Pour la meuf de ta vie tu t'es dit fonce et ne te retourne pas. Tu l'aimais, tu l'aimais, tu l'aimais,
Tu l'aimais, tu l'aimais, tu l'aimais, tu l'aimais, tu l'aimais, tu l'aimais, tu l'aimais, tu l'aimais, tu l'aimais, tu l'aimais. C'est fou ce que tu l'aimais. Ensuite, de 20 à 26, c'est la totale paranoïa. Tout le monde te captait sur ta CB et t'ignorait que t'étais télépathe. Quand on te voit, les gens rient et tu rêves de buter ceux qui te crament. Tu sais pas encore que la nuit, tu te construis un avenir stable. Tous les matins, tu te réveilles, éreinté de fatigue, même quand faut aller pointer. Eux savaient que tu manquais de sommeil, mais te traitent quand même comme si au lever t'étais tout frais. Ne voyez pas que t'étouffais, s'engouffrer dans leurs conneries. Toi, tu préfères t'en mitoufler. Tant les levées de soleil sont difficiles, mais pas le temps de s'enrouler. Sous la couette, ils t'ont enrôlé. Putain de merde, tu dois être à 7 heures là-bas et à randonner. Plein hiver, ta mop tombe en panne, tu sais ce qu'ils te disent, viens à pied. Ouais, c'était la merde, t'aurais préféré glander. À défaut d'être libre dans ton corps, au moins faire des trucs qui te plaisent. Et puis un soir d'hiver 2015, dans ta tête tu l'as capté. T'as tout de suite su que c'était elle, t'as reconnu sa voix directe, la suite au prochain couplet. Tu l'aimais au point de faire des effusions de sang. Tu l'aimais au point de finir seul attaché dans une chambre. Tu l'aimais au point de faire des effusions de sang. Tu l'aimais au point de finir seul attaché dans une chambre. Ce soir-là, t'es seul dans ta chambre devant le PC, t'écoutes du rap. À ce moment-là, tu savais que t'étais télépathe. D'un coup, tu as une intention pour elle, et pour la première fois, la réponse fut immédiate. Elle t'a dit je t'aime, là t'as compris que t'allais la revoir. Toi qui croyais que n'avoir fait que la décevoir. La discussion fut longue, mais t'as pas eu trop d'explications. Mais le simple fait qu'elle te parle, t'imagines pas l'excitation. Tu savais qu'elle t'aimait, mais pour le reste, t'avais que des approximations. Mais après tant de déceptions, t'avais enfin de quoi combler tes lésions. T'as compris qu'avec elle, t'avais une vie la nuit. Toi qui kiffais Fight Club, ben te voilà servi. À partir de là, tu voyais l'avenir moins moche, mais t'as plané comme si c'est toi qui avais gravé les 10 commandements dans la roche. Avant que tu ne prennes dans la gueule que c'était une histoire de viol, et que cette petite le soir même t'a aidé de toutes ses forces. Tu l'aimais, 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 au point de faire des effusions de sang. Tu l'aimais, au point que sans elle la vie n'est plus de sang. Au point que sans elle la vie n'est plus de sang. Au point que sans elle la vie n'est plus de sang. Au point que sans elle la vie n'est plus de sang. Au point que sans elle la vie n'est plus de sang. Au point que sans elle la vie n'est plus de sang. Au point que sans elle la vie n'est plus de sang. Non maman, ne fais pas ce qu'ils disent, tu vois pas que t'es hypnotisé. Pense à ton petit-fils, les histoires sur sa grand-mère vont le terroriser. Non maman, arrête, tu peux mentir par omission, mais ne trouve pas de prétexte pour m'envoyer chez ces cons qui imaginent pas nos missions. Quand le contexte est contre toi, tu vois plus l'horizon.